Үтүмэн үтүө киэһэнэн күндү саха телевидениетин көрөөччүлэрэ бу кыбыргытын өрүү болор курдук чэппиэр күн киэһэ олох үһэгэр биэриини саха телевидениетигэр быһа пииргэ сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн хэтинни 14-үс күнэ. Аан дойдуга мээчигинэн оонньуу көрүҥэ элбэҕинэн үгүс киһини түмэринэн биллэн турар биир бастыҥнара буолар. Ол иһигэр волейбол оонньуутун элбэх киһи сөбүлүүр, сүгүрүйэр күрэҕэ буолар диэтэхпитэ сыыспаппыт. Манна биир толкуйга кэлии, бэйэ-бэйэни өйдөһүү, өйөһүү ирдэнэр. Волейболга оонньуур хамаанда кыттааччыта биир санааҕа, биир тыыҥҥа, биир түмсүүгэ иитиллэр, буһар, хатар. Сахабыт сиригэр волейбол оонньуутун историятын ылан көрөр эбит буоллахха, волейбол күрэҕэр оройуон, республика таһымыгар аҕыйах хамаанда илин былдьаһар этилэр. Волейбол сайдыыта ол да сиэринэн этэ. Кэлин сылларга кулууптары тэрийии түмүгэр нэһилиэнньэ ортотугар ураты интэриэс үөскээбитэ. Улахан хамсааһын тахсыбыта. Волейбол үгүс дьон сөбүлээн оонньуур кыттар көрүҥнэригэр кубулуйбута. Ол ону сыччах 12 сыл иһигэр лига 5-1 хамаандаттан 221 хамаандаҕа диэри улааппыта туоһулуур. Билигин волейбол оонньуутун түгэннэриттэн биэриэбитинигэр көрөн аһаххайын. Күбүт ол курдук Саха волейбол ассоциацията киин куоракка улуустарга тэриллэр үгүс кулууптар күрэхтэрэ улахан интэриэһи тардан турар. Волейбол кулууптара элбээн, тэнийэн биир улахан хамсааһыны, түмсүүлээх буолууну таһаарбыттара. Кэрэхсэбиллээҕэ диэн волейбол күрэҕэ республикаҕа ыытыллар спорт араас тэрээһинин программатыгар киирэрэ мэктиэлиир. Үтүө кэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл бу куоргатын биһиги биһирэмнээн биэрибитигэр көрсөбүт. Бүгүҥҥү биһиги биэрибит тиэмэтэ волейбол сайдыытыгар лиганнан күрэҕи тэрийии уустуга диэн буолуоҕа. Онон бу тиэмэҕэ кыттыыны ылыҥ диэн ыҥырабыт. Көхтөн булаҥҥыт Йордан 2 38 97 уонна 8 9 14 279 22 62 диэн нүөмэргэ устуудьуйаҕа диэн кэлэн эбэтэр суругунан ыйытыларгытын туһаайыаххытын сөп буолар. Бүгүҥҥү тиэмэбитигэр сыһыаран биһиги волейбол лиганнан күрэхтэриигэ ханнык уустук өрүттэр баалларый? Итиэннэ оскуола оҕолоругар анаан ыытыллар үрүҥ көмүс мээчиккэ төһө элбэх хамаанда кыттарый? Итиэннэ төһө кэскиллээх күрэҕи итиэннэ уонна даҕаны атын ыйытыыларга биһиги бүгүн ыалдьыттарбытыттан хоруйдары истиэхпит. Бииригэ киириэх иннигэр, саҕалыахпыт иннигэр биһиэхэ волейболга сыһыаннаан үөрүүлээх сонун бар, ону эһиэхэ билигин үллэстэрбитин көҥүллээҥ. Ол курдук Хабаровскай куоракка үчүгэй сонун тиийэн кэллэ. Волейбол күрэҕэр Арассыыйа үрдүнэн ыытыллыахтаах 2008-2009 сыллаах төрүөх оҕолорго аналлаах локоволей Локоволей диэн 2024 сыллаах Уһук Илиннээҕи уокуругун эргиэннэрин сүүмэрдиир күрэҕэр тиийэн биһиги оҕолорбут 10 хамаандаттан иккис бириистээх миэстэни ылары ситистилэр. Бүгүн сарсыарда бастакы миэстэни былдьаһыыга финал буолбута. Эдэр спортсменнарбытын кинилэри салайан илдьэ сылдьар тренердарын Айсен Эльфидифурович Дьорҕоотобу оҕолор төрөппүттэрин эҕэрдэлиибит, ситиһии успуорт араас көрүҥэр кэлэ турдун диэн биһиги этэбит. Онон бу оҕолор тренердэрэ Айсен үөрүүтүн үллэстэрин билигин салгыы истэн ааһыаҕай. Дорообо, Роман. Бу Россияҕа биир саамай оҕолорго значимай турнир Локоволей диэн федеральнай округтарынан ыытыллар. Ону биһи иккис миэстэ буоллубут 10 хамаандаттан куһаҕан оһох көрдөрүү. Дальнай Востогу кыайарбыт. Олох кыра тиийбэт диэбит курдук. Бу бу хамаанда барыта туох була сборная республики. Манна бааллар икки Мирный уола, биир Чурапчы, биир Амма, биир Таатта, Намтан биэс оҕо, куораттан икки оҕо диэбит курдук. Дьэнни курдук дьиннээх республика сборная. Онон өссө төгүл биһиги бу ситиһилэммит биир дойдулаахтарбытын оҕолору, тренери уонна төрөппүттэри бу улахан Россия таһымнаах күрэхтэһиигэ иккис миэстэ буолбуттарынан биһиги эҕэрдэлиибит. Дьэ онуттан бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр кэпсиибитигэр киириэххэ, бүгүн биһиэхэ кимнээх ыалдьыттыы кэлбиттэрий, көрүөҕүҥ, биир-биир билсиэҕиҥ. Владимир Ильич Чичигинаров, Саха Республикатын волейбол федерациятын президиумун бэрэссэдээтэлэ. Үтүө киэһэ. Олеся Сергеевна Кондакова-Захарова, Дьокуускай куорат волейболга күрэҕин судьуйата. Сардана Егоровна Сивцева, Ситим волейбол клубун тэрийээччитэ, салайааччыта. Үтүө Анатолий Евгеньевич Татаев, Марита волейбол оскуолатын тренерэ. Үтүө Арбир Павлович Бродников, Саха Республикатын волейбол федерациятын чилиэнэ, старшай тренерэ, Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчытааҕы спорт оскуолатын волейболга старшай тренерэ. Ролун. Дьэ, бу курдук бүгүн биһи Саха сиригэр волейбол федерациятын үлэтин, сайдыытын, ыытыллар күрэхтэрин туһунан бүгүн атах тэпсэ олорон кэпсэтиэхпит. Ол иһин эһигини биһигин ыҥырдыбыт. Өтөти туох диэн аҕалыахха? Саха сиригэр волейбол спорда атын сирдэргэ тэҥнээн көрдөххө төһө таһымнаах, төһө сайдыылаах турарый? Баҕаст. Отон мин балаҕан ыйыгар конференция буолбута, уопсай мунньах бу волейболистар киэннэрэ, федерация членнэрэ. Онно председателинэн, президиум председателинэн талылынным. Уонна саҥа исполнительный директор талылынна Күннэй Владиславовна Попова диэн. Бу иннинэ буоллаҕына ситиһиилээхтик волейболбут федерациятын исполнительный директорынан Яков Семенович Сипсев салайан кэлбитэ уонна председателинэн Янис Владиленович Ефимов салайан кэлбиттэрэ. Кинилэр бу сылларга уопсанан мин буоланы бэйэм иккистэн бу төннүүм диэххэ наада. 13 сыллаахтан 19 сыллаахха дылы эмиэ председателинэн үлэлээбитим. Алая сылдьыбытым Яков Семеновичтыын отчуоттан аҕалаабыппыт, онно кини хаҥа эмиэ анаммыта. Мин председатель буолбутум, оннуттан мин санаабар куһааны уохтук үлэлээн кэлбиппит. Тойтаххана оччолорго сүрүн били хайысханы волейболбут сайдыытыгар биһи толкуйдаан баран оҕолорго уурбуппут. Оҕолорго уурбуппут. Уонна онно туох Намҥа специализированная оскуола аһыллыбыта. Оччотооҕуга бу Альберт Броников салайар специализированнай Чурпутааҕы оскуолата эмиэ үлэлии турбута. Инньэ гынан онтон оҕолорго чэ элбэх күрэхтэһиилэр уонна көтөр мээчик диэн Россия бүтүн ыытыллар көтөр мээчигэ күрэхтэһиитэ эмиэ ыытыллар буолбута. Онно хас буозараһынан элбэх буозаранан. Үс буозаранан. Үс буозараһынан ыытыллар. Туох да элбэх оҕо кэлэн манна 500 шакаа тиийэ оҕо кэлэннэр республикаттан бүтүннүүтүттэн дьэ бу оскуола сүүмэрдэммит хамаандалара кэлэннэр дьаһайдаах күрэхтэһиилэр буолаллар этэ онно дьэ зал ыгын көрдөөммүт онно оннук ыытар буолбуппут онтон иккис хайысхабыт буоллаҕына тыа бу нэһилиэгэр олорор волейболистары онно волейболу эмиэ салкыы хайыннарыахха диэн тыа нэһилиэктэригэр күрэхтэһиини эмиэ көҕүлээн оннук ыытар буолбуппут кыра уонна улахан нэһилиэктэргэ диэн ол күрэхтэһиилэрбит билигин даҕаны календарнай плаҥҥа киирэннэр эмиэ бара тураллар уонна чемпионат эти республика чемпионатын лиганан араарбыппыт бастакы күүстээх хамаандалары аҕыс хамаанданы бастакы лига киллэрэн уонна иккис лига диэн онно лигаларга тохтуохпут өссө эти лигалар араараммыт оннук үлэлэттибит уонна туох диэн баарыбын Уопсанан кэнники бу сылларга волейбол таһыма түспэтэ, тахсан иһэр уонна билигин ити Дальний Востокка этиллибитин курдук биһи командаларбыт оҕолорго даҕаны улахан да дьоннорго иһин призовой миэстэлэргэ тиксэллэр диэмин этиэхпин баарым. Альберт Павлович, эйтэн истиэххэ волейбол таһыма эн көрүүгэр. Волейбол таһымын диэ. 2006-тан үлэлиимин. Блин, ол ол время холора биир үчүгэй нападающий да булахына баһаҕа эрийэр холора республиканы кыайан. Онтон билигин ону бутах хайдахтан оскуола олорор дии. Эккис класстан он бис класс кылы. Тон мин ханаабар тон волейбол времени билигин данный время тутааста холора ол оччотооҕу алта сылтан 11 сылга дылы. Дальний Восток тахы улахан хоох этэ вообще. Оҕолорго ити холура. Бэйэбит испитигэр. Бэйэбит испитигэр этирду. Оннуттан оччолорго бу тиэхинэ баарына тэбэн Мирнэй, Ленскэй, Нинугини кайдахпына волейбол онон бүтэр диэн. А то билигин уже Дальний Восток такая бу бии харды хаалла. Холура. Чемпионат России былырыын Буденновскайга баран кэлбит. Оҕолорго первенство республики России. Онно международный кыттыыларбыт барды бааллар холор бу Дальний Востокка. Оттон уже хардыы баран иһэр. Оннуттан 2006-тан уже бүт ыккылы пока бытаан оҕус биһине. Ону хаддыр буддук кэпсэтэн хайаан түргээтитэр ки холору бу лиганы ма кэпсэтиэхпит. Ди лига өлбөөп оҕолорго. Кистон этим. Судья киһиттэн өсүгүбүтэйтэн истиэххэ. Таһым үрдэттэн үрдээн иһэр. Хайдыы баран иһэрэ көстөр. Мин бэйэм лига үттүгэр кэллэхпинэ 19 эрэ сыллаахха көрбүтүм. Ол онно бэйэм оонньуур сылдьар этим. Онтон улаата түһэн баран суудьуйа диэҥҥэ кэлэн баран оҕолор оонньуулларын, улахан дьон оонньуулларын тэбистэн буолбут. Онон көрөргө да үчүгэй, зрелищнэй. Волейбол бэйэтэ зрелищнэй оонньууллар. Ол иһин бу элбэх киһи түмсэн үлэлээн көмөлөһөллөрө хайдыыга элбэх оҥорор диэхпин баара. Ыйтан истиэххэ. Оттон туох туһунан лига туһунан да? Туох таһым туһунан эн көрүүгэр. А, мен бу быйылгыттан бу январь ыйтан көрөхтөөн саҕалаабытым. Осунан Дальний Востокка эти бу токка Хакаварсыга барбытым, Читаҕа. Онно онно массовостары аҕай хоһустен көрөбүн хөп. Но поддержкалара улахан. Биһиэхэ, например, саха илигэр массовость анар улахан, но поддержка вот олох суох да диэххэ сөп. Антон мин бу бэйэм оҕолорунан үлэлиибин. То быйылгыттан ити улахан дьону ыллыбыт, саҥа хаҥарды бу волейболга ити хойутаан баран кэлбит дьоннору дьарыктыыбыт. Уже, например, былырыҥаан курдук оҕодох бодохпун. Үөбүт, ол диэн уже үлэбит этэҥҥэ баран эрэ диэн көрөбүн. Так бу Ата бу тоққа лигаҕа хэтте команда мунньур миэхэ. Хэтте оҕо детский командалар. Элбэх эбит дии. Элбэх хэтте команданы то үс буоламмыт нэһилиэ кыйыбыт кыйабыт. Оҕото айтым кыйбаппын, но быйыл хэтте. Шүй. Дебет, бу курдук биһиги салгы кэпсэниэхпит доҕоттор, онон ыраатымаҥ тэйимэҥ, ыйытылар биһиги үһүс түһүмэхтэн ылан саҕалыахпыт, онон бииргэ буолуҥ. Бүгүн биһиги бу волейбол саха эригэр хайдыытын, инники кэскилин, бүгүҥҥү балаһыанньатын кэпсэтэбит. Бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, олох үһүгэр биэриибитин салгыы ыытабыт. Биһиэхэ тохтобул кэмигэр көрөөччүбүт эридэ дииллэр. Кини санаатын истээри студия таһаарабыт. Алло. Алло. Таҥарда. Үтүө киэһэнэн. Здорово. Эпиги таҕастыҥ истэбит эйигин. Дьэ доҕор бу туохха волейбол туһунан кэпсэтии таххыбытыгар үрдээн үөрэ-көрө олоробун. Мин Игнатьев Семенович диэммин 2000 сыллардаахха Сахаба исполнительный директорынан уонна совместительство федерация исполнительный директора этим. Онно буоллаҕына туохха оччотооҕу бириэмэҕэ дьаҕайдаах туох бастакы сахаба күүдүйэн баран иккистээн иккистээн өрө тахсыытыгар мин туохтааммын хайаабытым. Календарнай былаан оҥороммут барытын бэрээдэктээн, барытын туохтаан сылга 70 күрэхтэһиини оҥорор буолбуппут. Онно дьэ дэриэбинэ тыа уолаттара били тыа волейбола хайдыытыгар онно улахан тугу киллэрбиппит. Онно дьэ энтузиастар Николай Данилович Кронников диэн Сан Саныч Удьуокка. Савинов. Савинов. Дьэ элбэх туохтар киһи үлэлээбитэ. Оннуттан мин оҕотон эрэ буотах бары көмөлөөн үлэлээн детский лига тэрийэн иһэммит мин хомолтолоохтук тохтоон хаалбытым. Онтон ыйытыы бар дуо ыйытыы? Туох этэ? Билин волейболу көрө-көрө үөрэбин хайдыы күдүк ажаайдык барда. Онтон дьэ кытаатан үлэлээн, хамнаан киһи көрөн үөрэн астынан эттэ. Онон дьэ кытаатан дьэ этэҥҥэ барыгытын билэр уолаттарым оҕолорум олороҕут. Онон этэҥҥэ. Махтанабыт, Эриэхэ Дьыбыккар. Игнатий Семенович. Махтал. Билиги буолах. Билэн билэн. Дьэ, Сардана Егоровна, истиэххэ, ити волейбол таһымын туһугар. Биһиги бу ситим диэн любителлэр клубтара буолабыт. 2017 сыллаахтан үлэлээн хаҕалаабыппыт. Волейбол таһыма улаатта диэхпин олох сөп. Тоҕо диэтэр биһиги бастаан хаҕалыырбытын аҕыйах буолан, кыргыттар буолан, оонньуон баҕалаахтар түмсэн хаҕалаабыппыт. Онно ол күрэхтэһии игин диэни олох билбэт этибит сөп. Олох араах этибит. Онто 2018 сылтан кыргыттарбыт билэн, көрөн, давайте күрэхтэһиэххэйин, лигаҕа киириэххэйин диэн күрэхтэһэн саҕалаабыппыт. Онно оттон үһүс лигаттан хаҕалаабыппыт, онно ветеранскай лигаттан. Онтон билигин холобура биһи клубтуган 13 команда бар. 13 команданан киирсэбит. Иккис лигаҕа бааллар уолаттарбыт, бастакы лигаҕа бааллар кыргыттарбыт. Үһүс лигаҕа уонна ветеранскайга 35, 45, 55, 65, 60 саастартан үөһээлэргэ барыларыгар баарбыт. Эй, ото элбээбит. Уонна элбэх аттан ситиһиибит элбэх буоллаҕа дьи. Холобура лигаҕа эрэ кыттыбаппыт, Сахава ыытар фестивалларыгар эмиэ кыттабыт, федерация чемпионаттарыгар, кубоктарыгар эмиэ кыттабыт. Онон биһиги холобура профессиональный волейболисттар батах буоллахпытчы, баҕалаах дьоннор туораттан да көрдөхпүтүнэ, оонньуу сылдьан да көрдөхпүтүнэ олох таһыма улааппыт диибин. Уонна бу кэлэн бу федерациябыт председателигэр, бары тренердэргэ оттон махталбытын тириэрдэбит. Оннук эди. Чахчы элбэх киһи үөрөбүт. Араас араҥа барыта. Оҕоттон хаҕалаан аҕа саастаах этилэр. Студеннартан 10 саастарыттан 62 саастарыгар дылы бааллар. Билигин биһиги өссө биир волейбол оонньуутун түһүмэхтэрин көрдөрөн аһабыт. Эһэ болҕомтоҕутугар. Көрсөрбүт биһиги араһыттан лига күрэхтэһиитин көрөн астык буолаахти. Ити курдук көхтөөхтүк эр даҕаны дьон кэрэ даҥар биир киһи курдук биир хамаанда буоланнар таһымнаахтык оонньуу сылдьаллар. Биһиэхэ ити королордохпото түлүпүөн кэлэ дииллэр. Интириэһиргиир көрөөччүбүт үгүс быһылах, онон биир бииристэн иһиэххэ. Алло! Алло! Здорово, Үтүө Букракачай Муэскэбин. Урут биир граддафына сахалар оттон волейболлуулар этэ. Дьиҥнээх волейбол буолла нууча дьоно оонньууллар этэ. Бииримит Советскай Союз спордун маастара Алдаҥҥа дуу, Мирнэйгэ дуу, Мохсооллоохо дуу кэллэҕин ол легенда буолар этэ. Отон билигин бу волейбол хайдыы кэмигэр бииримит волейболга спорт маастара баар, баар дуу суох дуу диэн көнөтүнэн ыйытабын. Спорт маастара. Сөп иһиттибит. Инде хоруйдан биһиэхэ. Не тихо. Хлор спорт маастара бааллар. Дьэрэ? Удостоверениелар эҥин барыта баар. Ити. Ора туох бастаан классикаттан хаалым Уже тоха Бурятияга уотта баран уже оонньуу дьылларда оонньообуттара даҕаны онно эмиэ быттара хахалар. Ол били аҕа хастаахтарга эмиэ хахалар бааллар эдигини нууччалар эрэ дии Ол нууччалары уотах билигин хула ылан көрүөххэ хи билигин бу хүбүт тыллаахха Мирнэй, Ленскэй, Нюнгри, Алдан иккис лига почти сылдьар. Бастакы лига Таатта, Чурапчы, Куорат, Уус Алдан, Нам, Хоро дии хибилигин. Бу хаха хиригин Артын уларыйбыт. Артын уларыйда. Онтон урукку сылларга кыдьыти алта сыллааха кэлбэр Миинидэгин кыйын, Минскэй кыйын, Ньүлүй кыйын дииллэр да буолла. Оны че онон волейбол бүдүй. Вот блин уже 10 жыл, 12, абынаба 12 жыл хаалбыттар уже. Уже хаппыт блин барда. Тем более деревнялар Амман, Та та барыта быһшы лигалар ол. Альберт Павлович уонна, по-моему, тыа улуустарыттан бастакынан республика чемпион буолбут. Вон тоос лах амма амма ми Ол игры народов уонна бу чемпионатка ми Чемпионатка ми Уна асын тоос лаха. Онтон лиганы этихим де. Лига оҕолор лига оонньооннон ыттаһынылар. Ити бу Асен мин үөрэнээччим миэхэ оскуоланы бүтэрбитэ. Эҕэрдэлиибин маны туһанаммын. Кинилэр оҕолоро ити инньэ оонньооннор. Кинити хомуйбут оҕолоро инэн сылдьар. Иэхэ. Микрофон брал. Э. Ону холорой бу лига оҕолорун оонньотон сыл аайы неделя суббота воскресенье оонньотон элбэх күрэхтэһиинэн ити оҕол спортсменнар элбэхтик күрэхтэстэхтэринэ эбилэллэр булла. Оннук. Он уруккулар биһан бу чемпионат республики сылга биирдэ, первенство республика оҕолорго сылга биирдэ. Блин, больно. Это неделя. Барыта уже урук хайын ойнообох сайын эмиэ ньулла билихо. Лига туһунан этэр буллаха 2013 сыллаахха мин председатель буолан киирэрбэр онно булана Николай Гаврилович Сапандин управление массовый спорт управлениетын начальнига биһиэхэ этии оҥорон турар. Маннык футболистар биһи бэйэбит лигалаахпыт, онно сетка оҥороммут, онно оонньотобут диэн. Ону иһи давай имел сыһын диэн. Онно оччолорго ким Юрий Владимирович Иванов ол этиини ылынан эмиэ сетка оҥорон лиганы 13 сыллаахтан эти 13-14 сыллаахха араартаан бу лигаларын первая лига, иккис лига. Онно, по-моему, үс икки лига быһыылаах этэ. Первая, вторая лига диэн. Оннук тэрийэн онтон саҕаламмыт эти лига гиэнэ. Уонна то билигин андьахай активнайдык уонна ситиһиилээхтик бара турар. Бу чугас сытааччы улуустар бары куоракка сүрүннээн, конечно, билигин куоракка бара турар. Ону булата биһи, конечно, билигин тыа улуустарыгар ити хайдары будук хаалыы бар диэн эптэ бэйэтин көрө-көрө этэллэр бу онно күрэхтэһии хайах диэн ол иһин бу федерация өттүттэн ини эмиэ будук зоналарынан араартааммыт бу куоракка ыытыллар лига аналогиятынан эпти бу маннык же бэрээдэгинэн холобура зона заречная зона диэн холобура бу Альберт Бродников Павловичка туохтаан кини тэрийэн ыытыа диэн уонна Бүлүү бөлөх оройуоннарга диэн аны ити промышленнай Ленскэй, Мирнэй игин өттүгэр итинник туохтаан эмиэ лигаларынан ыытыахха диэн оннук туохтар бааллар, предложениелар билигин бааллар, онотон олоххо киллэриэхтээхпит ити лига өттүгэр. Ол киириэ дуо? Киириэҕэ, киирэр, онно туохта улахан проблема оһоҕа. Главное, но биһи сыал сорук бар. Сыалы, сыалы оҥорор. Бу куоракка ыытыга лиганы ыытыга хаамай сүрүн проблема ити зал көрдөөһүнэ. Оскуоллартан баскыһынньаҕа холобура выходной күннэргэ онно ылан ыытаһат билигин ыытабыт ыыталлар. Вот ол онно эти самый сүрүн туохпут проблема зал көрдөөһүнэ. Вообще күрэхтэһиилэргэ күрэхтэһиини ыытарга, конечно, волейболга зал надо. Эти бу ким Альберт Павлович эппитигэр дылы миэхэ тренерга мел уонна доска диэн бэт доска зал онтон мел буолла тренер буолла ол оннук курдук өлеһин зал олох волейболга обязательно надо. Өлеһин зал проблемата иһин күүскэ турар. Биһи буоллана бу федерациябытыгар ити вопроска сыантур тутутун туруорсабыт күүскэ. Билигин бу мэр Евгений Николаевич Григорьев дьаһалынан сирбитин ити Звездный ДСК диэки Звездный городокка ылбыппыт. Аха, онно туохтаамы билигин аны туран ити туох өттүнэн эттэхэ финансирование ити улахан проблема диэн бу Анатолий этте. Ити проблема чахчы бар. Ону буллана бу быйылгыттан ол ити эппит балаҕан ыйдааҕы конференциябытыгар наблюдательный совет диэн устааппытыгар киллэрдибит. Ол советпыт буоллана председателинэн бырабыыталыстыба бастакы холбуйааччыта Дьулустан Анатольевич Борисов талылынна. Талылынна уоннаттан бүгүн как раз киниэхэ эмиэ киирэ сырыттыбыт. Киирэн кэпсэттибит. Онно бу кэлэр сыллааҕы бюджеппитин ону киирэн карата кырытыстыбыт. Уонна ити наблюдательный советка биһи туохпут улахан. Инники былааннарбыт улахаттар, онно ити үлэлиэҕэ. Онно финансирование өттүгэр, инники өттүгэр улахан проблеманы көшүөхпүт суо диэмми биһи. Ону бу улахан республикабыт тэрилтэ халаяччылара бу биһиги республикатыгар волейбол саамай массовай көрүҥ диэн 32 тыһыынча киһи дьарыктанар республика үрдүнэн. 32 тыһыынча. Ол иһин бастакы миэстэ турабыт. Ону улахан тэрилтэ аһылааччылара мин көрдөһүү бэрээдэгинэн этиэм этэ бу хаамай массовай көрүммүтүн өйүөхтэрэ диэн ону бу наблюдательный советка чилиэнинэн киирбит тэрилтэлэр күүскэ өйүөхтэрэ диэн оччоҕо биһи волейболбут бу республика уонна Дальний Восток эрэ иһигэр буолбакка Россия уровенигар тахсыа диэммин биһи этэбит. Вот эти Дьокуускай куоракка зал баарынан баар просто атын көрүҥнэргэ үллэриллэн турар буолбат да күн Вот эти оскуолаларга оскуолаларга буллана заллар бааллар заллар бааллар ону буоллана эти холобура көҥүллээһин өттүгэр били ответственный сигин диэҥҥэ тохтобул тиийэн кэллэ угуйукка барабыт онтор киллиэхпит бииргэ ол Үндү көрөөччүлэрбит биэриибитин салгыытабыт. Тохтобул кэмигэр көрөөччүбүт кыттыһар дииллэр истиэххэйиҥ студия холбубут. Алло, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Истэбит. Анастасия Михайлова диэммин. Маннык боппуруостаахпын. Бу билигин олорон эрэ волейбол сайдыытын бу федерацияҕа федерация председателя Владимир Ильич хайдах көрөрүй? Бу быйылгы чемпионат России по волейболу сидя Холобура, урут алталыы биэстии хамаанда киирэр буоллаҕына, Россия чемпионатыгар 17 хамаанда быйыл кытынна. Тоҕо диэтэххинэ, СВО участниктара наһаа элбээтилэр, илиилэрэ-атахтара эчэйбит уолаттар уже кыттан эрэллэр. Онно кинилэр туох көмөлөөхтөрүй, онно хайдах көрөллөрүй? Сөп, иһиттибит. Анастасия Семеновна, э, Михайловна, Анастасия Михайловна Отон бары ити волейбол сидия тэҥҥэ тэрийсэн, тэҥҥэ аҕалаан ити киллэрбиппит бу республикаҕа киирбитэ олорон эрэ волейболлааһын. Константин Дмитриевич Гаврильев старшай тренерынан ити эһиэхэ үлэлиир. Вот уонна киирээт даҕаны куһаана уохтук саҕалаабыттара. Ото биһи, конечно, өйүүбүт буолла дии. Өйүүбүт эрэ диэн этэбит. Өйүүбүт эрэ диэн этэбит. Федерацияҕа тини эмиэ былааҥҥа киллэрэн ити өттүнэн эмиэ, конечно, биһи хайаан да өйүөхтээхпит. Тойтахына ити өпкө этте. Билигин суугаттан кэлбит ити киһи эмиэ элбээтэ диэн. Онно кинилэргэ дьарык тэрийэргэ хайаан даҕаны ити өттүгэр ити хайысханы биһи былааҥҥа киллэрэммит, ити өттүн эмиэ үлэлиэхпит. Хөп, Олеся Сергеевна, дэйгиттэн лига туһунан истиэххэ. Онтон эппиттерин курдук лига бастатан хаҕаламмыта бастакы сезона 2013 сыллаахха 13-14 болар. Ол бастакы сезон болбут онно эмиэ эппиттерин курдук биэһин биэрэр хамаанда бар буоллаҕына 500 киһи оонньуур этэ оччолорго. Билигин быйыл биһиги 12 сезоммутун тэрийэ сылдьабыт. Уже 223 хамаанда. Ол эбэтэр заявкаларынан ааҕан таһаардахха 2 тыһыынчаттан тахха 2500 киһи оонньуур диэн Ону бу биһи кэллиэгэлэрбит курдук эмиэ даҕаны бииргэ оонньуур дьоннорбут курдук ситим хамаандата кэлэн олорон курдук кинилэр хас даҕаны лига кытталлар. Ол эбэтэр биир киһи хас даҕаны лига киирсиэн сөп. Онньуон сөп. Онньуон сөп. Аха. Ону чуолаан лига туһунан арыйан дьоҥҥо кэпсээн эрдэххэ баҕалаах киһи бары онньууллар. Ол иһин лигалара бааллар. Бу чулаан тренердэр бэйэлэри даҕаны онньууллар, оҕолору үөрэтэн таһаараллар. Кинилэр буоллаҕына үрдүк таһымнаах первай, высшай лига онньууллар. Иккис, үһүс лигаҕа мин бэйэм да онньуу Ол иһин онно хайа баҕалаах баҕар команда турарда даҕаны онньуон сөп. Үһүс сылбытын биһи профсоюзный лига диэн киллэрбиппит. Ол эбэтэр төрт уол, икки кыыс. Онно команданан билигин эмиэ бастакы ол тэрийэрбитигэр биэс эрэ команда этэ, билигин 15 команда буола сылдьаллар. Сылтан сыл элбээн иһэллэр. Топ показателлэр бар, киһи көрөр, үөрэр. Уонна эмиэ бу проблема өттүнэн көрдөххө зал диэн этэ. Быйыл быллаан биһиэхэ чөбааты ДЮСШ хатас киэнэ киирдэ. Икки залынан биэрэн биһиэхэ көмө буола сылдьар. Эрдэ хамаандаларга зал тиийбэт этэ курдук буоллаҕына, билигин залларбыт бааллар, хамаандаларбыт барытыгар киирэн иһэллэр. Хас өрөбүл аайы, баскыһыанньа аайы бу оонньуу оҥорон, эппитим курдук, Оҕолор даҕаны, улахан да дьон биир уровеньҥа уже киирсэн эрэллэр. Кыргыттар да буоллун, уолаттар да буоллун. Ол үчүгэй. Ити лига тугун баһаран бириҥ да холура үһүс диэтиҥ, иккис бастакы уонна Высшай. Высшай диэтиҥ. Ити таһымнарынан буолу диэридэххэ. Таһымнарынан үһүс лигаҕа баҕалаах биһи бары ветераннар даже киирсэллэр үһүс лигаҕа, иккис лигаҕа волейбол диэн үчүгдүк билбит дьоннор бастакы уонна высшая лига иһин биир тэҥнээх таһымнаах оонньуур дьон диэххэ сөп. Кинилэр ол эбэтэр высшая лига ити сборнайдар, улуустар сборнайдара, куор сборная үчүгэй таһымнаах баран атын клубтар даҕаны киирсэн эмиэ оонньууллар. Уонна профсоюзнайга ол эбэтэр биллэн турар профсоюзтар бэтэрээннэр лигалара алта таһымнаах, ол эбэтэр саастарыттан дьахталларыттан 35 төрдүн 5 бэһин 5, эр дьоҥҥо була төрдүн 5 бэһин 5 алтаон. Уонна устудьуоннар лигалара бар. Кинилэр былаан эмиэ хас 15 уолаттар хамаандалара, 11 кыргыттар хамаандалара буолан киирсэллэр. Оти темискэтчи оннук кыттааччы ахсаана хамаанда ахсаана элбээбит төрүөтэ туохха диэханыгын тус бэйэҥ? Интерес. Метебин үнэ. Лига хора ити элбэх команда буолбутугар именно профессиональный эрэ таһааран диэн бадах булла. Кыдьаас дьоннорун эти били 5-6 километр хүйбэттэр бар. Кэлэн волейболга хамсанан, хайаан, эттерин хааннарын кырдьык доруобуйаларын эти гылы. Көннөрөргө диэн. Именно ол лига диэн биһиэхэ билин өйдөбүммүт профессиональный уровеньга диэн батах. Дьону эйгэни баралан хамсатар курдугун Дьокуускайга диэн куоракка. Мен өйдөбүнүм ону тиэхэ була. Хас төрүттээх була. Именно профессиональныйга да хаамытыр, простой орто хаастаахтан ойууларыгар, бириэмэ атааралларыгар, кыдьаас дьонно доруобуйаларын тупсараллары дии. Холобура те уровени таҕан бата дии. Высшая лига бар дии. Онно республикабыт самай күүстээх клубтара командалары киэрин оонньууллар. Онно холобура сезон бүдүүтүгэр икки кэнники миэстэни ылбыт командаларын олор аллара түһэн биэрэллэр. Онтон антах иккис лига, бастакы лига кыайбыттар, бастакы командалар олор наоборот тахсан биэрэллэр. Ол иһин онно холобура таһым оннук туохтаһан тасовкалаһан. Онно эбэн эттэххэ, ити высшая лига оонньуулар диэххэ дии. Ити видео көрбүппүтүн көрдөх хата залыгар биир площадкатыгар высшая лигалар оонньуу Иккис площадкатыгар үһүс лига оонньуу сылдьар. Үһүс лига оонньуу сылдьан туохха хайдарын, туохха тардаһарын көрөр бо бэйэтэ да. Уонна буоллаҕына бэтэрээннэр биир залга оонньуу сылдьар буоллахтарына аттыларыгар оҕолоро да оонньуу сылдьар. Маамалара оонньууллар, оҕолор бэйэлэрэ оонньууллар, кэргэннии пааралар даҕаны оонньууллар. Ол иһин дьон иһин биир тардыһар. Хамаанда диэн хамаанда. Биир киһи элбэх киһини тардан таһар. Онон мин тус бэйэм көрүүбэрди бу кыттар хамаанда кыттааччы элбээбитэ ити спартакиадаларбыт инньэ булбут. Манчаары онньуута, ити норуоттар онньуулара, спартакиадалар инньэ оттон ити били ото волейбол көрүҥэринде киһи баппап болар диye. Таһачаттан кире гылла гылла. Очараттан киирен көрөл даҕа түгэннер бар. Атын били дөлбөн иһиге туох уллан оттон травмаламыттара гиннер. Онон Наһаа киһи буллан. Инник улахан таһымнаах биһиги спартакиадаларбыт иннэ улахан төбө буолаллар. Роман онда мин этиэхпин баарабын ити волейболга да айдыытыгар билигин бу ким профсоюз федерациятын били күүһүнэн диэххэ дуу Николай Николаевич Дегтярев били салайаннар кинилэр үбүлээннэр кубок труда диэн ыытыллар спартакиада били трудовых коллективов ол эмиэ дьахай оруоллаах Итиннэ холобура билигин туох диэн этэбит ити бу Альберт Павлович эмиэ эттэ промышленныйдары билигин биһи сабырыйабыт диэн бат хабырыйабыт диэн ону онно эмиэ аллараа түһүү баар ол өттүгэр эмиэ кинилэр ити тэрилтэ халаайаччылара бу кубокка тэрилтэлэринэн улахан тэрилтэлэр эмиэ күүскэ киириэхтэрин наада бу ити эмиэ үрдээх инникилээх эмиэ туох маассабаска эмиэ ити эмиэ улахан оруоллаах хайдаах туох күрэхтэһиилэрбит барыта аллахай тыҥааһыннаахтык бараллар олох. Барыта билигин командалар почти тэҥнэр. Ким даҕаны кыайара биллибэт. Холобура бу Юрий Владимирович хаһыс первый лиганы эппитэ дуу, иккис лиганы былырыын кыайбыт команда быйыл уже бу былырыын ортоку оонньообут команда кыаттарда диэн бу лига саҕалааныгар. Онон адьахай биллэллэр, интерес бар. Көрөөччүбүт кыттыһар дилер истиэххэйиҥ студия холбубут. Алло, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Уйбаан Турумтаев. Истэбит, ай, Иван Артич. Үтүө кэлэнэн, Уйбаан Томпаев, ханаларда этимеле, волейболга. Волейбол кини кириитэ де бу массовоска үттүгэр саамы сөптөөх этэ. Ол гынан баран бу эдэр ыччаттарга улахан күрэхтэһии таһымыгар тахсарга манныктарга тахсуохха баар. Бастакытынан, оскуола программатыгар киллэрэн чаас ылан күүстээх үлэни онно ыытыахха наада этэ. Волейболистары оскуолаттан иитэн таһаарыахха наада. Иккиһинэн, парламеҥҥа боппуруоһу күүскэ туруоран харчы көтөрүөххэ наада этэ. Манна бу оскуолаҕа дьарыктанар оҕолортон саҕалаан тренердэргэ барыларыгар харчы көрүллэр эрэ буоллаҕына волейбол лигата тахсыан сөп. Мин санаахпынан саха ыччата сүбэ биирис үйэҕэ күүстээх эрчимнээх волейболга киирэр кэмэ кэлбитин бу передача туоһулуур эттэ. Ити Яков Семенович Сивцевин сүдэ күүскэ үлэлээбит эбит эбит. Бу санаан көрдөххө. Мин санаахпынан сайыҥҥы өттүгэр массовоска эмиэ үлэлиэххэ наада эттэ. Бу маайыттан саҕалаан стадионнар батын арыйан биэриэххэ наада. Бу стадион төрүт сабыылаах турар сайыҥҥы өттүгэр. Итиннэ арыйдахха итинтэн тахсан эмиэ кэлиэхтэрин сөп. Үчүгэй ыччаттар. Иэн Сөп, Иван Лаврентьевич, махтал. Инне анализ тиэкайгар. Олох Иван Иван Лаврентьевич. Иван Лаврентьевич олох хаамай сөпкөтөҕүн. Олох туох баар сүрүн проблемалары бартын этитэлээтигит. Ити хаамай сөп олох бартын өйүбүт. Ити хайысхаларга тон биһи федерация өттүттэн, конечно, итили бартын билэбит. Оннуттан ити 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 хайысхаларга үлэлиибит була ди. Альберт Павлович, наверное, эбэн этэр бол. Тойтаха дюсушалары тиэхэнада, дюсушалары. 11 сылтан 17 сыллаах старшайны үлэбин хахайрия. Тегежик онно поддержка хуох улахан. Улахан баш, улахан дем олох хуох это булла. Билин даан улахан хуох, гынан бу лиганан диэки бартын оҕор олордохпут ди бар булла. Вот эти хайын кумах волейбола ми күрэх бар бит. Уу, түмнәрес. Ми били пляжный волейбол диэн. Пляжный бар. Эһэ хайымы кыргас болбудун хин. Пляжкаҕа вообще лига оҥоруохха эбэ. Дьиҥэ элбэх байкин тиэргиир ити пляжный волейбол. Кыттыан баҕалаах. Оттон эһигиттэн хайдар этэн үлэлээн көрүөхтээхпин мин ити өттүгэр федерацияны кытта кэсэппитим. Ана кинилэр добро биэрбиттэр олин Кама биэхэ тохпут сирбит сохпоон хаалар. Ити 202 микрорайон эрэ бар ди. Пляж. Онно тон ин уонна парка бар. Онно эсе канан эрэ сир бары толлар. Элбэх киһини оньудукка эбитэ сайын. Мин ханна кума кутука. Онно туох те харгы волейбол. Сирин хохпа. Сирин хох. Харгы волейбол бар. Хар волейбол эмиэ Ол туна биһиги тохтобул кэннэ кэпсиэхпит күнү доҕоттор. Ыраатымаҥ бииргэ олуҥ кэлэр түһүмэххэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү биэрибит түмүктүүр түһүмэҕин саҕалаатыбыт. Бииргэ буолуҥ, этиилэргитин, санааларгытын, ыйытыыларгытын биэрэ олоруҥ. Суругунан кэлэр ыйытыыларга бу түһүмэххэ биэримэ ордоҕуна, ордуннаҕына хайатардаах тохтуу сылдьыахпыт. Ардан Егоровна, эйиттэн тохту аҕалыахха бу түһүмэҕи. Лигаҕа ити хастаан хамаанда оонньуур диэтиҥ. Бу оонньуур дьон туох анаалааҕый, ордук бу лигаҕа оонньуурга киллэр тугу сөбүлүүллэрий? Лига оттон биһиэхэ основной күрэхпит буолар буоллаҕа Бу Юрий Владимирович Иванов тэрийэн ыытар күрэҕэ биһигини постоянно поддержкалыыр буоллаҕа дьи 2018 сылтан киирсэбит. Ону күрэхтэһээччилэрбит оттон хаһа бүлүүллэр. Именно биһиги өрөбүл аайы онно күрэхтэһэр буоллахпытчы, онно күрэхтэһээри дьарыктанабыт. Билигин холобура онно курдук буолар. Интерес үөскүүр дьоҥҥо уонна азарт. Бу Олеся эппитин курдук биһиэхэ холобура эмиэ семейнай пааралар бааллар, аҕалар, оҕолор оҕолорун кытта дьарыктаналлар. Бу лига биһиэхэ холобура массовай тугу биэрэр буоллаҕа дьи. Манна уонна этиллибитин курдук били ким баҕалаах барта кыттар. Холобура үс лигаҕа уонна ветеранскай лигаҕа ол наһаа үчүгэй. Онтон холобура үһүс лигаттан аҕалаан били качествоҕа таххар дьоннор биир интэриэстээх булахтара дьи. Иккис лигаҕа таххаллар бастакы лигаҕа онно үөһээ да таххыахтарын хөптөҕө буллаҕа дьи. Онон холобура лига биһи дьоммутугар биһиги биһиэхэ тон уопсайынан интерес, стимул биэрэр. Уонна киһи командаҕа сылдьан бэйэ-бэйэтигэн поддержка буолар булаадьы, бэйэ-бэйэбитигэн тирэх буолабыт, поддержка буолабыт, бэйэ-бэйэбитигэн ыйдьабыт, уопсайынан үчүгэй баабы лига Биир баара. санаалаах буолаллар буоллаҕа дии. Буолабыт. Аны туохха тохтуохха доҕоттор, бу сайын оттон Дьокуускай куоракка Азия оҕолоро ахсыс спорт оонньуута үрдүк таһымнаахтык буолан ааспыта. Оннуттан волейбол көрүҥэ эмиэ үгүс дьон болҕомтотун ылыан ылбыта. Маныаха Кытай Народнай Республикатын оонньуутун үгүс дьон биһирии көрбүт. Хайдах курдук кинилэр ойон таххан быһалларын, охсоллорун, көмүскэнэллэрин ди. Биһиги оҕолорбут итинник таһымҥа хаһан хайдах хаһан тиийиэхтэрэй диэн. Я тебе не Бу тренердэртэн Икки диэки онньоппутум оҕолору. Олора 12-16 аллаха. Бу быйылгыны эттэххинэ ти эмиэ тиийэн иннебит финансаҕа. Биһи хаха хирер аттан, конечно, уровень үчүгэй, но биһи онно тахпын надо было. Сбордана барар. Россия уровени оҕолор харахтарынан көрдүнэр, психологически бэлэмнэннэр, уонна кэлэн дьэ тэҥҥэ киирсиннэр. Этигил холора биһи 16 аллаха Кытайга бара сылдьыппыт, ити детязинне. Онно кыдьыга таһым биир хаабыны кэннэ үлэлэһэн хаалааппыт, ону тиийбиппит. Оҕолорум этигылы бастыы күн үгүччү үбү биэс үс кыттараллар этэ холобура. Иккис күн сыйбай ошкон икки неделялээх сборга бүтэһик үстэ күҥҥэ кыайы буолбут. Кэлбиттэр уже атын оҕолор, уже атын оҕолор кэлбит. Онто холобура Манна хахайры душа эй полтинника жарты жарты көсүүпэт дөсө позо буохтааты булла. Уни та ханнык баар көрүҥ мен менер епин ханнык баар көрүҥ ити за границей бу Россия барар тахам хыджан онно хайдалар булла. Конечно, şu улуу тренер зал хигер төс сылуы жартан жартан ман хим результат ылуа. Именно не выездга. Лера? Парень партнер бар буолуохтаах. Ата мен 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 арба тох Манна кэлэн онньохторун наада. Ити команданы ыҥыран гости Саха сиригэр, куоракка, например, оччоно республика барда көрөн, көрөн киһи үөрэнэр. Аска Хабарсыга да мен дьине икки тынча хетте аллаха манна лига Б диэн көрүктүүһү бар этэ улахан дьоҥҥо. Илери киэмин түүн 11 часкылы көрөөччүм. Ханна төттөрү хатаска таксинан барааччы или тренерим инжен берээччи. Онну көрөммүн мен ити күстээх саайыыны тугу барытын чувствуйдаабытым. Аны ол иһин Ымсыырбытым дии. Олох ымсыыран кинилэр курдук буохтаахпын дии олох дьарыктанар этим. Аны бу бу аска хабарсыга сылдьыппыт, аны биһи улахан уолтабыт оонньуу сылдьыбыттара. Оттон уже молодежтар сүрбүү саастарыгар диэн буолах. Онно биир уол баар этэ хабарсыга. Да ныр күскэ хайар олох. Мәчик хайа барыгырла хайар олох. Хайда хайда буола хайар диэн. Оҕолор ону бары көрөннөр уже оннук өйдөргө кире албыта. Оннукка биһи тиэхпитин наада диэн. Ол иһин ити оннук оннук буолуон наада. Бу туалетта бэйэтэ 12 сыллаах дитяз иккис месте оҕо оҕо буолар. Мин ойноппутум оттон. Оны кини Иркутскайга албадахтар этим. Эми оннук Иркутскайга бири бити. Оны олорон сбордан именно оскола оҕолорун кытта буолбакка улахан дьон хамаадатын кытта ойноппуппут. Аны училищелар баалар этэ Олимпийский резервалар ди да. Эмиэ шуй Оры кытта бараммыт. Аньян хаян. Түлүпөнү истиэххэйиҥ, көрөөччүбүт кыттыгар диилэр истэбит. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө киэһэнэн. Олох үөһүн ыытааччы Роман уонна олох үөһүгэр эпииргэ таххыбыт фанаттар диэххэ. Мээчик фанаттарын эҕэрдэлиибит. Уус Алдантан Сандаман Дьяконов. Дьэ, үчүгэй кэпсэтии. Тоҕо аныгы дьоннорбут наһаа улахан үчүгэй сеткалаах, киэҥ, куо сырдык зал ирдииллэр. Мин бу этииргэ таххыбычча студенныы ыйдьан Нестеров Егор Егорьевич диэн тренергэ, учууталга түбэһэммин мээчиги билбитим. Ол иннинэ тустуу сүүрүүк этим. Кып-кыра техникум фойетыгар эрчийэр этэ. Ол билигин да мин ыччаттарга бу бэйэм сиэннэрбэр уонча иэннээхпин, биэс оҕолоохпун. Мээчиги иһи хайа баҕарар остановкаҕа кыра да зал фойе иһигэр истиэнэҕэ уонна бэйэ-бэйэҕэ паастаһыыга үөрэнин диэн. Дьонно ол техникум командатыгар киирэн капитан этим. Хайдахтаах да мээчиги бу Дьяконов күөрэтэр диэн. Дьоннук Егор Егорович Нестороев үөрэтэр. Аныгы дьоннор итинниги үөрэтэллэр этэ буоллар. Дьэ уонна хаас төһө баҕарар киэҥ салгыҥҥа мээчиги күөрэтиэххэ сөп. Техниканы баалыахха да мээчик. Боппуруостар киирэбит. Дьэ аныгы үйэҕэ ити Корнилова Татьяна Демигин эн тылын-өһүн олохтоох уонна сетканы наһаа чувствуйдуугун судьуйа судьуйа буол диэн первый категориялаах судьуйа оҥорбута билигин дьэ судьуйастыба дьааһа ийэҕэ балыыҥка мин көрөбүн ээ сеткаҕа улахсыста дьэ сеткаҕа чувствуйдаабат игровиктар бааллар ити олох сыыһа уонна иккис боппуруоһу. Аныгы үйэҕэ дьэ тыа сирин оҕолорун бу особенно оскуола кэнниттэн баазалаах тиийэллэрэ. Мин сиэттэрим мунна тэнэ сылдьаллар. Ол курдук оҕолорго анаан ханна эрчиллии буоларын ону быһааран биэриэн. Уонна ыччаты түмүөххэ наада. Бу профсоюз директорыгар молодец Якубов турда оҥордо. Ол курдук эмэ тыа ыччатын түмэргэ үлэлэһэргэ буоллар. Махтал. Иһиттибит. Үчүгэй ыйытыы. Ити иккис ыйытыытыгар мин эмиэ кыттыһыам этэ. Били хорох оҕо билбэт ханна дьарыктаныахха сөбүй диэн. Хэп. Ол ардыгар тренер тиийбэт курдук буолар. Билигин бу үчүгэй тренердэр дьигинэ аҕайахтар диэххэ сөп. Тарбахтарынан оскуоланы таһаарар. Оскуола волейбол оскуолатын оҕоҕо үөрэтэр. Ону билбэккэ сылдьар оҕо эмиэ дьигинэ элбэх. Уонна буоллаҕына ити билигин хайдыы бу кини уруккутун бээтин бириэмэтин эмиэ баайдык үллэстэн кэпсээтэ дии. Онно буоллаҕына билигин бу Хардаана баарына ситим кинилэр буоллаҕына мээнэ ньаабакка хаччы кыттыһан тренер төлөнөн ылаллар. Зал арендалаан ылаллар. Бу төһөлөөх курдук элбэх эмиэ үлэ бара турарын уонна буоллаан бу тренердэр оҕолоро элбээттэр элбээн иһэр. Хас биирдии оҕону таһаарарга эмиэ элбэх бу спонсорскай үлэ наһаа даҕаны наада диэн дьигинэ бары билэн олоробут. Уонна дьону аҕалан ду, иддьэн ду таһымы дьигинэ таһаарыахха сөп. Инне төбүн Блин, оскуола образованиета уларыйаллар. Урукку биһи курдук буотах. Именно волейбол, баскетбол, им буолбаккар именно кинилэр ыйынан барар теннис бири, бири волейбол, бири туора, сетит бараллар. Иннигинэн ити бири иһиге хатых приехали, билбэккин була. Барда хааха кут булалар. Ол биһана баскетбол, сүүрүү, волейбол, ити стабай главный дабыты. Барда теңге барды болар. Учебный Ол эн блин бу душа биитининде ханны бар улуска или иккитининде олор ол деревнени экерия ден жаттабаттар була. Деревнелер ден именно физруктан тутуктаах була волейбол туга. Оннук. Сандаман ити судейство боппуруһун саамай сөпкө көтөҕөр. Ити проблема ол бар. Билигин Анатолий Чемерзанскай судейскай коллегия бу федерацияга президиум членэ кини халайар. Уоннаттан биһи былаамытыгар туох диэн манна семинардары ыытарга диэн бу судьялары мунньан оҕолору эдэр студент деген оҕолору мунньан семинардары ыытыы уонна кэлии үрдүк категориялаах судьялары тас өттүттэн аҕалан манна эмиэ семинардары ыытарга диэн оннук былааҥҥа бааллар. Российскай таһымнаах категориялаах икки судьялаахпыт. Ол Анатолий Чемезанскай уонна Аркадий Ефремов. Командаларбыт Россия эргиэннэригэр баран опыт астаһаллара буолла, сборданаллара буолла, ити вопрос төһө кыаллан сөбөлүн Хайды инне хатар диэн холобура тренердер этэллэр. Ото билигин мааны эпитим дии. Бу бар эттилер проблема финансирования диэн, оннотон биһи эти наблюдательный совет билигин членнерин хомуйаммыт ону түмэн бюджеппитин барытын туохтаатахпытына тыыран ону ыллахпытына, конечно, үлэ үлэ барар бу. Биһиэхэ ити барыта былааннаммыт үлэлэр. Сборнайдары холобура республика сборнайын маннык эрдэ күрэхтэһиигэ барыылыннар иннинэ республикаттан хомуйан манна мунньаммыт холобура тренердэр аҕалан сбордаан эрдэ бэлэмнээн онну ыытарга ону күрэхтэһиигэ онно баралларыгар уже бэлэм тиийиэхтээхтэр эбэтэр оннук бу этии киирдэҕинэ холобура туох да өттүгэр ону барыта финансирование туохтуур. Уонна биир ыйытыы кэлбит хэп суругунан ону көрөн аһарбытым уонна сэргээбитим. Дьокуускай куоракка ити зал элбэх диэн этэллэр хэп. Онтон биирин ылан аҥаардас бу волейболга наан биһэр табыллыды диэбиттэр. Холобур ити Можайского аэропорт оройуонугар бар Газпром арена эппиттэр этэ. Стерх зал буолан турар. Волейбол сыныттара аара наша будет это би волейболистарга. Билин биһиэхэ барыбытын зал проблемата. Олох нэһиилэ булан оонньуубут диэбит курдук. Холборо элбэх команда Футболистар курдук би конкретный зал бэйне ди балалар это олна. Дьигинэн те иһити вопроһулох Бүгүн Дьулустан Анатольевич кэпсэтиигэ эмиэ ити боппуруоһу эмиэ көтөхпүппүт. Вот ону отон бары бииргэ этэргэ ылы правительствоны кытта ити боппуруоһу эмиэ быһаарыахха наада. Өтөххөнө волейбол ити бары пит курдук. Хаамай массовый көрүҥ. Оннаттан дьахай кэрэхсэбиллээх, үчүгдүк киһини тардар, көстүүлээх оонньуу буолла. Волейбол. Хаамай массовый, ону хайтахтааны өйүөххэ наада. Мин оттон тус бэйэм эмиэ ньугун лигаҕа диэхали түгэни туһанан биһи компаниябыт оттон эмиэ сүүмэр командалаах лигаҕа ньубут онно НВК диэн былаатыбат НВК командалаах Олег Олегович Марков бэйэтин холобурунан биһигини оттон эмиэ түмэн онньубут. Наһаа үчүгэй. Онно буллаҕына көрөбүн ээ. Өрөбүл өрөбүл диэбэккэ өрөбүл аайы буолла бас. Ассырда хэтте болду, нагас болун, тоҕос болду. Бу чэрчэ киһи дилэ. Тубус толору. Онон билигин волейбол таһыма мен хаамай муҥутаан хайдан турар кэмэ быһылаах. Ол иһин кэмигэр билигин араас өттүттэн өйүөххэ өрө тардыахха наада быһылаах. Биһиэ көрөөччү кыттыһар дииллэр истиэххэйиҥ. Алло. Алло, дорооболорун. Үтө кэһэнэн. Уус-Алдан Дүпсүнүттэн, кырдьаҕас Дүпсүн сириттэн Афанасьев Егор Егорович саҥарабын. Дьэ, биһиги Дүпсүннэр проблемабыт волейбол диэн аллахайдаах былыр-былыргыттан бэйэ Дүпсүннэр волейболга туохха аллахайдааҕын оттон аатырбыт дьон буоллахпыт дии. Уонна буоллаҕына бу Дүпсүҥҥэ заалбыт суоҕа диэн дьэ бу иэдээн дьэ. Бүтүн оҕолорбут бүтүннүү бары туох баар спорт бары көрүҥэр барытыгар хаалан тураллар. Өссө ону таһынан да өссө Россия геройдаах сөптөөх. Россия аан бастакы геройа баар сири хапта. Өнөр Киһэлиэгэ диэн өһөлөөх бөһүөлэгэ диэн сиргэ оскуолалара да суох, зааллара да суох сөп. Оҕолор тугу оскуоланы бүтэрдибит диэбэттэр, оҕолор ханнык эрэ ол тугу бүтэрдибит, детсады бүтэрдибит диэһэллэр. Оннук диэн туохха балаһыанньа тиийэн олоробут. Тугуй да бу маннык диэн эһиги ону бу саха эрэ бүтүннүү иһиттин диэммин этэбин. Тоҕо диэтэххэ биһи Михаил Михайлович Стрекаловскайбыт оттон төрдөн биир төрдөн биир сыллардаах хайдаах сэриини уота тотунан ааспыт киһи буолар. Оны Россияға 95 сыллаах Россия геройа диэн аатырбыт. Тоҕо биһиэхэ 95 сылтан оскуола тутуллубата. Оҕолоро детсады бүтэрдибит дии хаамса сылдьаллар. Сөп иһиттибит? Иһиттигит да? Истэн махтал. Отон ити зал хуоҕа тыыһыргар эмиэ бар. Волейболунан улахан тема тиийдэ. Тиийэн Сылай. Тоҕо хаһамай массовай спорт буолуо. Барыбытын интириэргэтэр. Тем более би хагалар хетти рынахпыт ол дие тугун эхен залга генен футбол, волейбол. То волейболу блин простой было волейбол. Оскуола егин залларын холбура киэһэтин көҥүллүүлэрэ эбитэ буоллар үчүгэй буолбут. Онно выходнойдарга. Выходнойдарга уонна хим биир холобура төрөппүттэр ото хим биир оҕолорун аҕалар булахтара дии. Ол онно же төрөппүттэр оонньуохтарын хөп буоллаа дии или ол оройуоҥҥа олорор дьоннор Эбэтэр школьный лиганы аҕалыахха наада. Оннук. Э дии. Осколону бобон оскололу. Туох диэн хатаабыт дьону дьарыктыыр хайдаҕый? Кинилэр төһө оҕолору бу отой билбэккэ кэлэн бараннар, төһө кэм буолан бараннар отой ойон таххан быһар буолалларый, хатыр буолалларый. Вот Анатолий бэйэн отуртаатыттан бу клуб хас сыл буолла? Үс. Үс сыла буолла. Бэйэн клуб арыйыҥҥын, бэйэн тренердиигин. Чааһынай. Билигин тох клубпа соҕотоҕун үллиир этим дии. Наар соҕотоҕун оҕолорбун кытары аны ыарахан этэ. Аны билигин уже икки тренер бутум бэйэбэр студеннары. Аны кинилэр кинилэргэ эмиэ туохта бары үрдүк үөрэхтээхтэр ИФКИСка үөрэнэллэр. Билээри сылдьар студеннар онно дии уолаттары поддержкалаан үчүгэй үлэлии дьабыт. Ити эмиэ туох курдук баалар дии. Оҕолору үөрэтэ дьаммын билигин тренердэр ыламмын ити волейбол волейбол тренер аҕайах абысыйынан тиийбэт дииллэр. Оны мин бу билин кэммин ити волейболу хайыбын популяризациялыыбын тренерский өттүнэн эмиэ курдук буолан тахар. Так хаҥарды хаҥалы эрэр оҕону үөрэтэр ди чэпчэки. Тоҕо кини атыны билбэт буолаады. Ол иһин мээчиги хайдах ыларга, хайдах хамсанарга үөрэтэҕин оҕо уже оҕо көнтө уже көрөхнөйттөрөн баран. Мен нар бу нар көрөхтөөн тахабы би. Постоянно бу бэйэм ити Даня Мостову кытта кэстэммин, Амурскайдары кытта кэстэммин, бу билигин буряттары кытта кэсэттим. Оны олар уже турнирдарга ыҥара олоролор миин. Оны мин оҕолорбун Ититтен эме бараларын сайыннарыхпын баар. Куораппын осунан сайыннарыхпын баар. Ол кытта куоратым сайыннар республика эме хайдар диye курдук. Оны үлүстен. Антон улахан дьону жарыктырга арыйча ыарахан. Тоже тоох эбит. Ол оҕолор бу дьоннор. Раханы раханы дьоно Көрүүлээхтэр диye уже. Ох, көрүүлээхтэр ньон ботах үчүгэй баатык маннык ылыналлар. Хеп бағалаах киһи кэлэ бали жарыктына. Мен просто биэхэ дии тохпуттан куттанамай дии. Сүрэхтэртэн, давлениелартан, тобуктартан. Роман. Травмоопасный оҕус. Киһини дьарыктааһын диэҥэ бытты. Ким биһиэхэ бу хакайригер Вадим Борисович Олимпиев диэн тренер кэлэн улахан тренер, бастакы заслуженный тренер буолбут бу хакайригер. Киһи ол үлэлии сылдьыбыта, но кини иитиллээччитэ, үөрэнээччитэ Татьяна Мигалкина диэн бэйэтэ хирург-онколог. Кинилэр буолана олох үрдүк таһымҥа бу Дальний Востогу этэргэ дылы били наар инники сылдьыбыттара уонна Россияҕа үһүс буолан тураллар оҕолорго. Онон кини заслуженный буолбута. Ону ол Татьяна Мигалкина кэпсээбитэ. Ынырыктаах отбор оҥорбут эпти. Ынырыктаах отбор оҥорон баран 2-3 оҕону стадиоҥҥа аҕалан сүүрдүбүт эпти. Ол сүүрдэн сүүрдэн баран мээлэ хүүрүн киирбэн хүүрэллэр хүүрэллэр онно аҕыйах оҕо кэлбит. Онто тохтотон баран ону 100 оҕо кэлбит, онто аасын күнүгэр стадиоҥҥа лестницанан ыстаннарбыт, холобура онтон эмиэ аҕыйах оҕо хаалбыт. Чөһүүрбэ оҕо хаалбыт, ону ол Татьяна эппитэ, икки сыл мээчиги туттарбатаҕа диэбитэ эппитэ. Олох икки сылы быһа залга сылдьыбыппыт, онтон дьэ ол оонньотон дьарыктаан Не көмөкөһүгү хадах мәши туттарбакка хүрүг оҥбу диэбит бастаан ону хайыгар интерес берге мәшигине именно кэллэ мәшиги бере ол баран сүүрүнү ыстанна инне хая идекка харазы хасыны кэлбе Аты атын время ба. Анатолий Анатолий хөпкөтөр ол кара ону будук хатаабат киһини үөрэтерин чэпчэки боростуй. Онтон уже ханнары үөрэнэ хажы бэйэтэ көрүүлээх киһини уларытарга ыарахан. Приема тыын уже. Вот ити эйиэхэ оҕолор дьыллар буолла ди. Төрөппүттэр төһөн тиристээхтери оҕолоргор. Аха, хорох төрөппүттэр билин бу быйылгыттан улахан дьону эмиэ дьарыктааппыт. Роман биһи новичоктар диэни. То башы волейболга ыраах оҕус дьоннор дьарыктары саҕалааппыт. Төрөппүттэр эмиэ бааллар, интиэригииллэр. Осунан хайдах оҕолорун тохтуруна поддержка олобой жесткой. Эн ити еще Манна бу дьарыктаныахпытын наһаа баҕарабыт ханна тиийэбитий диэн чэ омуннаан эттэххэ отучча сурук кэлэһэ хэпте доҕоттор. Оны киһи реклама туох Анна. Кимиэхэ диэн Миэстэлэр бааллар дьарыкталарга. Эти этебин ити Кимҥэ? Кимҥэ кэлиэхтэр. Ханна? Ханна хаттан ханна диэн именно мин телефоммунан эр булуохтан хөп биһи манны бу дьэн заалбыт базабыт деген дьэн хоппулаайы. Чон эпир кэннэ Хаста залынан. Эһиэхэ ми месте кэлиэхтэрин Миэхэ эмиэ кэлиэхтэрин эптэр. Команд тоққа хайсарга би улахан дьоҥҥо. Оҕолорго залым тиийбэт аха, оҕолорго зал тиийбэт. Хаат ки резерва бар, ол иһин зал бар буоллааны хайыхпыт, киллэриэхпит. Роман, уонна ти хөпкө этэҕит холобура биир хайысха буланар ти клуб билигин эмиэ хайыннарарга клубнай хайысха диэн сөп. Ону бу 5-7 декабря 5-7 декабря клубнайга республиканскай күрэхтэһии ыытабыт. Буолаары турар. Буолаары турар. Ити клубнай хайысха эмиэ холобура билигин уже онно эмиэ кэлэн күрэхтэһиини көрөн, клубтар биле халайааччыларын кытта кэпсэтэн, оннук эмиэ киһи сыстар буолла. Любой команда кэлэн резервайн. Клубная система диэн эмити үрдээх корпоративный интерес. Ол иһин холобура. Маннык ыйытыы кэлбит. Саха сириттэн сылдьар профессиональный таһымнаах Зенит курдук клубтарга тиийэн оонньуур аха уолаттара хаһан баа булуохтар диэн ыйыппыт. Ото диэри эмиэ тибит, эмиэ финансы иннибит. Барыан надо. Оттон инник бараһа дьон опыттар бааллар быт. Именно Бааллар бу. Баран кэллэхтэр то оҕолор оччолорго оҕолор это буллар. Ким бабыда? Хотя бы Слепцов Семен. Один из. Он выездной. Атын сборныйга, атын куорат сборныйгар киирэн оонньуу Легионер Бир кыратыктан уончика ыйаана бар. Үлэлиэххэ наада. Олох тохтообоккаҕа олох үлэниэххэ наада. Павел Бута бараажыбыта. Главное тох надо. Ис сүрэххиттэн үлэлиэххэ наада. Чой биирдэ эрэ үлэн табыллар. Оттон шүлээ үлээ таххана им табыллар. Түлүпүөн истэбит. Алло. Алло. Алло, дорооболорун, саататтан татыйыппын. Дорообо. Наһаа сөбүлүүр спорпун кэпсэтэ олорор волейбол, оскуолаҕа дьаммын оттон волейболист этим. Ону ити ити көрүҥү спорт туоҕа хайдах эрэ наһаа улаханнык туппат курдук, наар тустуу да тустуу мас тардыһыытын курдук. Итин туох диэн алыыты уонна балаана иккис боппуруоһум балаан маннык ити волейболистар хайдах разряд ылаллар уонна хайдах мастер буолалларый, хайдах балаһыанньаҕа баһыыбаларын. Тустуу диэ. Оттон биһи хахалар буоларбыт быһыытынан, конечно, Дмитрий Петрович Коркин оскуолата үөрэтэн, үөрэтин быһыытынан араас этэбин. Холобура кини олимпийский чемпион дийтэн таардайа. Кып-кыраттан. Туох тустуу үө оҕолдаан. Холобура бундук просто дигэттеппинэ бу биһи зал хуохта зал хуох диye. Кине зал башы хуох булла. Оны кыраки Мат та хуох Мат та хуох. Оны ол отугуга аны жараттааннар. Просто дакастаатахтар дикиннер. Хахалар биһи олимпийский пикке тахабыт, онон кин дакастаатай. Ора. Биһи пока дакастырбит. Олимпийский олимпиада тахадикпит, чемпионнурбит. Но биһи э бу улахан уровеньга тахыпын хөптен иле харахпын былырын эппин курдук первенство России бараммыт кыттан кэллэ уоттар. Наха кухана хок. Бидэһэг месте батыбыт. Ортогу месте хартыбыт. Но тон эме этигылы Ити темаҕа Ини хайдах мастер буолуохха эбит диэн этти. А, хайдах мастер буолуохха эбит. Именно мастер бу разряд таха хере берилер. Спокойно чемпионат республики кайдахана, первенственный кайдахана. Дальний Востокка баранган туохка первенство чемпионатын сразу кандидат мастера спортала. Россия баран үсү кийдин сразу мастер спортала. Или Холоро вот и первенство ыарахан буолла. Вот улахан турнирда баалар. Именно нормативтаах холор мастер мата кандидат кене диэн или онуктага биһүлүлү принцип. Именно Россияны хайда кыайык диэн о ону бодах турнирда гына кыайык була. Онно туох тэн ыйпыттар холобура волейболу кюха кранга үгүстүк көрдөрөлөр боллар эмиэ дьон хэргэ интириһэргэ диэбиттерди. Ийэ маннык толкуйдаан көрөн холобура лиганын күрэхтэһиилэр буоллар дөрүбүлай. Иллери киһи этэҥҥэ буоллаҕына хайдыы бардаҕына күөх экрана холобура ити мас тардыһынны тустууну көрдөрбүтүн курдук көрдөрүөхпүтүн сөп эбит буолуут хайдаҕа иннэ Точуй буолла, лырык буолла. Хотя бы финаллар Высшей Шоу курдук буолар. Шоу оҥоробут бии. Оннук диэтэххинэ этэр дааны баран. Күрэх күрэхтэһини. Оннук. Аска чемпионат республики бэстэххэ буолбута. Биир куораттар эрэлэхтик бастааппыт. Онон дьоннор кэннибэр олороммун истэр этим. Тэбэйим хайгым эпиттер Татаев солнышкатын көрө кэллим дииллэр. Оны көрөн үбүтүм ай. Дьоннор хантан эрэ кэллэхтэрэ дии. Аны кэннитер олором ба мен көрбөпүн ба. Аны еще баайта инник. Аты күөх экраҥҥа се көстөрө эбитэ болар олох ой буота. Күөх экраҥҥа көрдөрбүттэрэ эн туох билиманнык. Спартакиада була. Спартакиада була. Обязательно тохтар. Лиганы боллааны финал кемигер уһулан көрдөрөххө чоң. Хатан бен залга да келбеп болаха физически камеранан көрө. Клубда ең ити була турар ди. Эми давайте көрдөрөххө. Билин молодежка болу турар. Билин молодежка болу турар. Эсе комментатордара галан олар тохторно. Бу акылы просто. Бир ики тылынан түмүк ханаана те кайын бихет кимүйдө хаалла. Баһалыста. Тохтен түмүк ханаана те бир ики тылынан. Ото упсанан волейбол бут инники сайдыыта киэҥ. Онно то биһи мин федерация салайачы быһытынан билигин ити наблюдательный эгин совет тэриллэн онно бу бары бииргэ саҥа президиум состава бу бары интерестээх дьоннор бары кыттыһаммыт биир өрө таһарыахпыт диэн мин онну кэлэбин. Ата мен дьонуҥ ырыахпын баарабын. Кэлин дьарыктанын, ыйыталаһын, хаһан даҕаны биһини ылбаттар. Вот, хаамай хөп, хаһан даҕаны саҕалыыр хойут буолбатах. Мин этэрбинэн волейбол барбыт биһигини барыбытын ситимниир буоллаҕа дии. Барыбытын сомоҕолуур, оннуттан бу волейболу тэрийэн ыытар бу пропагандист биһиги федерация председателигар, лига председателигар, уонна Сахава председателигар барха мактабын диэбит. Бэт кылгастык. Республикабыт волейбола сайды диэмин эринэбин. Онну бу манны кэлэн олоро бу уже сайды курдук мен ханы холоро бу эфиге келен. Онну хуга те булла. Тэши волейбол хайден надо. Именно хайден надо. Уже уровень мы келле. Массовость. Массовость. Олла. Уже профессиональный говори хай. Уже баллар олар. Дебет, олус үчүгэй кэпсэтии буолла, хамахтанабыт. Тренердерге, дьону чөрөлөккө гуя жаргытыгар, жарыктыы жаргытыгар, оннуттан федерацияға, лига этергел күрөхтиһине тирээчилерге худьуларга Бу курдук оттон өрө тутуспутан спорду өрө тутаммыт иннибит икки хардылан иһэ. Махтал, хэргэн көрбүкүтүөр. Аныгы сипиргэ көссүөхэ диэри. Махтал. Махтал.